بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъаги нилъеца цӀализе буго тӀубараб, отдельный тӀубараб раздел буго илъул хӀакъалъулъ бицараб, باب الوصية بالنساء, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, руччабазул хӀакъалъулъ нилъее умматалъе гьарурал васиятал. ХӀисаб гьабе, нилъедаха исламалъ малъулеб буго гӀурму кин бачинебалиха. Гъоб динин абураб махалъ нилъеда гӀемериседа, нилъеда ракӀалде кколеб буго, как байги, кӀал кквеги, хӀежги, закат кьеги, шагьадат битӀиги, гьаб бакӀалда жаниб гъоб дин лъугӀулебил абунха. Амма хӀакъикъаталда дин абураб нилъер диналъ нилъеда малъула кин кваналев, кин кӀалъалев, хъизан-лъималда гьоркьов кин вукӀинев, хъизан-лъималда кин жо малъилев, кинабго малъула диналъ. Цойги нилъеда динал тӀасан нилъер щун бугеб кӀудияб нигӀмат ккола, диналъ гӀадамасда малъула, гьаб сагӀаталъ аскӀов ГӀизраил малаик вачӀананиги дур рухӀ босизе, мун хӀадур вукӀине дуда диналъ малъула. ТӀокӀаб жоялъ малъуларо гьеб. Мисалалъе гьабиле, нилъер бокьарасда гьикъе гьаб сагӀаталъ. Нилъеда абунани аскӀовги вачӀун ГӀизраил малаикас: «Дуе буго бащдаб сагӀат, бащдаб сагӀаталдасан дур рухӀ босула». Нилъер бокьарасда гьеб жо абунани, гьеб бащдаб сагӀаталдасан гьаб дуниялги тун нахъе ине ниж хӀадур ругищ? Чан чиясда тӀаса лъугьайин абизе батулеб, кколеб, абичӀого хутӀараб нахъ тӀамун? Чан чиясухъе нахъе кьезе бугеб боцӀи батилеб, цоги чан жоха букӀун? Амма эб бащдаб сагӀатги нилъее кьоларелъулха. Гьаб диналъ малъула. Гьаб сагӀаталъ аскӀов ГӀизраил малаик вачӀананиги, гьагъаб лахӀзаталъ дуниялдаса нахъе ине хӀадур вукӀине малъула диналъ, нилъеца лъараб жоялда гӀамал гьабунани. ГьабичӀунани хӀасрат, пашманлъи бачӀунаха тӀаде. ХӀатта нужеца хӀисаб гьабе, рос, хъизан унтула, лъола хвалил бусатӀа, мисалалъеха. Гьанчи абула гъос гъолда: «Вайла, мун дида тӀаса лъугьайила. ГӀурму инегӀан ккаращин жоялда мун тӀаса лъугьайила жинда». Гъода цеве ккараб маха хъулухъ гьабизе. Гъолъ моцӀалъги, кӀигоги, лъабгоги моцӀалъ квенги кьун, хутӀарщина хъулухъги гьабун чӀужуялда цеве хъарщи гӀадин лъураб махалъ, гьанчи абула гъолда тӀаса лъугьайилан. Ва гъолда гъолтӀи ккезегӀан бегьуларищ тӀаса лъугьайил абизеги, тӀаса лъугьайиланцин абизе кколареб хӀалалъ гӀумру бачин бегьулагури. Бегьилари, гьаб диналъ малъула, тӀаса лъугьайиланцин абизе кколареб хӀалалъ гӀумру бачине малъула диналъ. Гьеб тӀаса къваригӀараб жо. Гьанжиб аварагасги абулеб буха, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда васият гьабун. Къуръаналда жаниб, Сурату Нисаалъул 19-абилеб аяталда жаниб Аллагьас нилъеда амру гьабулеб буго гьадин. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف. Нужеца гьел руччабаздехун, нужер хъизабаздехун, عاشروهن ккола магӀишат гьабе, эзулгин гьоркьоблъи гьабе нужеца بالمعروف, лъикӀабщиналдалъун. ЛъикӀабщиналдалъун. Мисалалъе, эб кинил абунаниха. ЛъикӀаб, лъикӀлъи щибил гьикъанани, дуе кин бокьинебан дур яс дурцас хьихьизе. Гьагъаде хьихьи, дав пуланасул дуда аскӀой хъизанлъун лъадилъун ячӀарай гӀадан. ТӀубала гьеб бакӀалда кинабго. Дуе кин бокьинеан дур яц дурцас хьихьизе. Гьагъаде хьихьи дой. ТӀубала гьеб бакӀалда гьеб. Дуе бокьинеанищ дур яс цо гьурмалъ жоги кьабун, кӀветӀаги, кӀалтӀаги, биги баккун ятизе бокьинищ дур яс дурцас? Бокьуларогури. Ва дуца лъадуй эб жо гьабизе бегьилищха? Бегьулароха. Гьале диего бокьулареб жо чи гьабуген абураб бакӀалда чи хӀадисалда гӀамал гьабунани, агъа бакӀалда бачӀуна кинабго. Дие бокьахъейил абун букӀунаро аб дуниял. ГӀадамасда лъазе ккола, тӀоцебесеб гъасда жаниб букӀине ккола кӀвар, Аллагьасе бокьахъе вукӀине лъазе ккола. Аллагьасе бокьахъе йигонани дур хъизан, мун разилъизеги ккола. Дуй бокьахъе гьечӀонигицинха, Аллагьасе бокьахъе бугищ? Буго, алхӀамдулиллагь. Аварагас абухъе бугищ, гӀалайгьиссалам? Буго, лъугӀана. Мун разилъуларо щай? Аллагьасеги, субхӀанагьу ва тагӀала, аварагасеги бокьахъе бугеб батанани, дур ахӀвал-хӀал мун кин разилъуларо гьедин? ФиргӀавни гӀадин, дие бокьахъе бугони гӀела, Аллагьасеги аварагасеги бокьахъе гьечӀонаниги кӀвар гьечӀойил абун чи вукӀин бегьилищха? Гьелъ абулеб буцинги: «وعاشروهن بالمعروف», нужеца дол руччабаздехун лъикӀлъи гьабе, лъикӀаб куцалъ гьоркьоблъи гьабе. Гьанчи гьединги абулеб буго. Кинниги нилъ абун бугелъулха, инсан загӀипав чи вуго, Къуръаналъго бицун буго гьеб. Балай цо гьаниб бицунеб буго жо. Сурату Нисаалъул 129 абил аяталда Аллагьас гьадинги абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. «ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم». Нужеда гьеб руччабазда гьоркьоб кӀиго йигониги, цо йигонаниги, нужеда хай кӀиго-лъабго руччаби цӀикӀкӀараб мехалъ, гьезда гьоркьоб гӀадлу цӀунизе нужеда кӀоларила. КигӀан нужее бокьаниги. КӀоларила нужеда гьеб цӀунизе. «فلا تميلوا كل الميل». Киннигилаха тӀуван цо рахъалде гьетӀун вукӀунгейила. Гьаб буго кӀиго хӀалалай лъади дур йигонани, цоялде гьетӀун, цояй рехун тун вукӀунгейин абулеб гьечӀищха? Ягъарин, лъадиго гуреб жоялдеги вуссун, хӀарамай гӀадамалдеги вуссун вукӀин тӀуванго бегьилищ? Чан рагӀулеб жакъа Дагъистаналда жаниб жиндирго хӀалалай лъадиги тун, моцӀалъги, анкьалъги, лъагӀалабацаги тӀагӀун, цойги гӀаданалда цадахъ гӀурму гьабулев вугила дов. Магьарилъун бугищ, гьечӀищ, гӀемераб жо суал бачӀуна хатӀаде. ХӀалалай жиндирго хъизан-лъималазул эбелги тун. Гьедин абулеб буцинги нужедайилаха хӀалалай кӀиго йигонаниги гьоркьоб ращалъи гӀадлу гьабизе кӀвеларила. Цинги дуцаха, «فتذروها كالمعلقة», жани тӀамурай туснахъ юрай гӀадин, айги рокъой рехун тун сверулев вукӀунгейила. Кколи? Ой, туснахъ юрай гӀадин хъизан-лъимал рукъ тӀубалев дойги тун, дуйго бокьараб гьабун сверулев мун вукӀунгейила. «وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما». Мун Аллагьасдасаги хӀинкъанани, кӀвараб лъикӀлъи гьабунги мун хьваданани, гьанчи ТӀадегӀанав Аллагь вугила тӀаса лъугьунев. Ай, доб дуда гьабизе бокьунги букӀун, дуца хӀаракатги бахъун гьабизе кӀвечӀеб жоялда Аллагь тӀаса лъугьунила. Гьабизе дуца хӀаракатги бахъун, дуда кӀвечӀеб жоялда Аллагь тӀаса лъугьунила. Щай Аллагьасда лъалелъулха нилъер загӀиплъиха. Гьеб буго цинги даб абулеб. Амма дуца кӀвар гьечӀогоги тун, миллат гьечӀогоги тун, духъа ккараб тохлъиялда тӀаса лъугьин абулеб жо гуро доб. Мун Аллагьасдасаги хӀинкъанани, дуца хӀалкӀун гьабулебги бугонани, такъсир гьечӀого кӀвараб жо гьабулебги бугони, гьанчи лъугьинчӀеб жоялда Аллагь тӀаса лъугьунила. Абулеб бугоха. Дов Абу Гьурайратицаха, жинда Аллагь разилъаве, бицунеб буго гьадинаб хӀадис аварагасдасан, аварагас абунила гьадин, гӀалайгьиссалату вассалам: «استوصوا بالنساء خيرا». Ай, дица нужее васият гьабулеб бугила, нужеца дир васият къабул гьабейила. Абули, иставсу абулеб жо ккола, дица нужее кьолеб васият нужеца къабул гьабе абулеб аварагас нилъеда, гӀалайгьиссалату вассалам. «بالنساء خيرا», руччабаздехун нужеца лъикӀлъи гьабе. «فإن المرأة خلقت من ضلع». ЧӀужугӀадан йиго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер гьаб хабалахъ гӀучӀалдасан йижарай гӀадан. «وإن أعوج ما في الضلع أعلاه», гьаб бищунго кӀичӀараб гьетӀараб тӀадегӀан бугеб букӀунила хьолбо гӀучӀха дой рижараб. «فإن ذهبت تقيمه كسرته», дуе эб чӀор гӀадин битӀизабизе бокьанани, дуца гъоб бекулила. «وإن تركته لم يزل أعوجا», дуца гъоб жабго тенани, гъоб кӀичӀун букӀуна. «فاستوصوا بالنساء», дица нужеда васият гьабулеб буго, руччабаздалъун васият гьабулеб буго, издехун нужеца лъикӀлъи гьабе. Ай, мисалалъе, дуе кин бокьулеб? Дуе чанги букӀунаха, чӀор гӀадин битӀараб лъикӀаб букӀунаха квализе лом, гурищха? Амма чанги букӀуна гури, алат квализе санагӀатаб кӀичӀараб бугунани. БукӀунарищха? БукӀунаха. Гьагъадин кӀичӀахъе квалийила гъол руччаби. КъварагӀунарила гъол ритӀизарунги, къец гьабунги кколарила гъол гьаризе. Гъозул тӀабигӀат гъодинаб бугила. Гьагъаб тӀабигӀаталдаги тун, исламалда рекъезе гъой гьае, тарбия гьабе, лъугӀана, гьеб тӀубала гьеб. Амма чанго чияс гьадин абула. Малъун лъугьунарила чи, Цинги гьабин абун букӀуна цо-цо абиха. Лъугьуна. Лъугьунареб анани тарбия абураб жого букӀинароан, малъун чи лъугьуна. Амма малъизе лъазе ккола. Сабурги гьабун, гӀодов виччан малъанани, доб малъулев чияс, доб чияда малъулев жо жинцагоги гьабулеб бугонани, гьанчи бачӀун. Амма дав малъарулев чияс жинцагоги гьабичӀого, чӀужуялда малъун толев вугони, гьанчи лъугьунаро. Васасцин босуларо. Кинаб букӀунеб? Мисалалъе, цӀан сигаретги, сигареталдаса батӀияб жоги дуцаги бухӀулаго, дуца васасда абулеб буго, вери дуца бухӀугейила гьаб жо. ЛъикӀ хадада, бухӀилароха дуда цебе. Мун сверарабго бухӀул досда. Щай? Духъа мисал босунха. Амма дуцагоги гьабичӀого, васасеги наслуялъеги дугӀаги гьабун, гьанчи абунан дуца, я дир вас, гьаб жо хӀарам жоха гьаб. Бегьуларо, Аллагьги разилъуларо, авараг гӀалайгьиссаламги разилъуларо, гьадинги-гьадинги малъани, гьелха дицаги гьабулареб. КигӀан бокьаниги чанго жо дицаги тола, Аллагьасги аварагасги гӀалайгьиссалату вассалам хӀарам гьабун букӀиналъ. Гьагъадин Аллагьасдаса хӀинкъизавуни дов, дутӀасаго гуроха, Аллагьасдаса хӀинкъизавунани, мун гьечӀелъулги дасда мунагь гьабуларо. Гьединго дой хъизамги, дутӀасаго хӀинкъизавиги вас дой хъизам. Аллагьасдаса хӀинкъизайи. Гьа, Аллагьасдаса хӀинкъизе гьаюнани дой хъизан, гьанчи йикӀунаха дой мун вугелъулги гьечӀелъулги Аллагьасе мутӀигӀлъун. Дудасаго хӀинкъизайизе, юхизе, кьабизе мун жуванани, мун тохлъарабго яги мун цо дагьав загӀифлъарабго, долъ дуда абула, къвалакь квералги чӀван, гьанчи щайха гьабуларевилан. 50 сон бан хадуса. Нахъа чӀезавун лъабго васги ячӀуна дой аскӀой, гьанчи щайха гьабуларевилан. Команда гӀезабун, хъизан лъебалазул жиндигогиха. Дуда данде тӀамун лъималги. Лъазего лъачӀого лъугьин жо хадуб. Щай? Мун Аллагьасе мутӀигӀлъичӀолъиялъ. Аллагьасго абулеб жо гьеб, жинца гӀадамасе дихъ мутӀигӀлъичӀони, къвакӀараб, хъачӀаб гӀурму гьабилила. Кин гьабилеб? Лъимал данде тӀамилила. Вищун рокьулел лъагӀи данде тӀамулила. Гьедин абулеб гӀемерисеца. Гьединго бицунеб буха, нилъеда дов аварагас абунечӀищха, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда нилъ кантӀизе ккараб жо буго добха, нужер вищун лъикӀав руччабазе, хъизан-лъималазе лъикӀав вугила, амма хъизан-лъималазе вищун лъикӀав жув вугила нужерин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалам. Гъоб щай абулеб? ГӀемерисев инсан хъизан-лъималда аскӀов вукӀун, вукӀунарищха? Гъоба гъосул хӀакъикъияб гӀамал загьирлъула. Гъоб абулеб гьечӀо, руччабазе лъикӀаб бицарав цӀакъав вугин абулеб жо гуро гъоб. Гъоб буго, чӀужугӀадамалда аскӀоб, рокъоб, агьлуялда аскӀоб загьирлъулила гӀадамасул хӀакъикъияб унго-унгояб гӀамал. Цо гӀадамазе бихьдай вуцӀцӀун чӀейги, гӀадамазе бихьдай лъикӀав вукӀиги цо жо буха чиясул. Амма гӀадан гьечӀеб бакӀалда жиндирго рокъов вукӀунила гӀадамасул унго-унгояб сифат загьирлъулила. Чанго чи вукӀуна къватӀив вихьизе какги балев, кӀалги кколев, гӀодов вичарав лъикӀав. Рокъоб агьлуялъе хӀур гьабулев дозда вагъулев ватул кидаго. ГӀаксалда. Амма аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер вищун лъикӀав вуго агьлуялда аскӀов рокъов лъикӀав вугила гъоб. Гьелъ абулеб жо буго гъаб, хӀакъикъияб хӀал рокъоб загьирлъулелъул абулеб жо бугила гъоб, рокъов лъикӀав, агьлуялъе лъикӀав вугин, лъикӀавин абураб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго нилъ кантӀизе ккараб жо бугоха аварагас нилъеда бицунеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يفرك مؤمن مؤمنة وإن كره منها خلقا رضي منها آخر». Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, «لا يبغض» абураб магӀнаха, цониги муъминчиясда жиндирго хъизан рехунги абейила цо гӀамал сабаблъун. Цо гӀамал дуе бокьулареб бугонаниги, цойги бокьулебги камуларила гӀамал. Хьуле мун, цо дуе рихараб гӀамал бугониги, цойги цо кӀиго бокьулеб гӀамал камуларила. Гьелъ дуца доб дуе бокьулеб гӀамал тӀадеги цӀан бокьулареб бахчейила чиясул. Хъизамалъ росасулги, росас хъизамалъулги. Гьаб цохӀо руччабазе цӀакъал рукӀайин абулеб жо гуро гьаб. Гьаб буго руччабазда бихьиназеги лъикӀал рукӀайин абулеб жо буго гьаб. Гьелъ дуда цо росасул цо гӀамал риханани, цойги лъикӀаб гӀамал данде баче дуца гъосул, гьаб лъикӀаб бахъги бугелъул асул. Гьединго хъизамалъул цо квешаб гӀамал батанани лъикӀаб гьечӀеб, цойги гӀамал бугелъул данде лъезе лъикӀаб, гъоб данде лъейила. Гьелцинги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цо муъминчиясда цойги чи рехунге, гьесул цо гӀамал сабаблъун. Цояб гӀамал дуда рихараб ккананиги, цойги лъикӀаб батула, дуца хал гьабидаб, абураб жо бугоха. Дов цо дагьаб заманалъ Кувейталде ккун вукӀана ниж, дарсал лъолаан дура, АхӀмад Кувейтийин абун кӀудияв гӀалимчи вукӀана. Гьанже 46-го мутагӀалимги гӀодов чӀун столда нахъа дос лъолаан дарс. Гьанже гъос гьикъана, нуж гьанчи гьаб бакӀалдаса рокъор щварабгойила, мисалалъейила, гӀемераса кӀигой вукӀан дова Дагъистаналдаса, хутӀарщина Татаралдаса, Татарстаналдаса гьандус рукӀан дова, башкирал жо вукӀан. Нилъер Дагъистанив кӀиго вукӀана, дунги цойги диналъул вацги, ХӀабибин абун. Зилусов вас вукӀана, ЦӀодоров вас вукӀана, алхӀамдулиллагь. Гьанчи гъос гьикъана, нужила гьаниса рокъор щварабго нужеда эбел-инсуца лъадуда цӀар тӀамил абунани тӀамилищдил нужеца? Гьикъулев гьас. Гьанчи киназго доб Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, къисаги бицун дов ИсмагӀилида ратун махӀу хисейин абураб жо, чӀужу йиччан тейин абураб жо букӀанила, дос доб дила баян тӀалаб гьабичӀого йиччали йикӀанила, жинцаги рокъор щваго баянцин тӀалаб гьабичӀого лъадуй йиччалин абулеб букӀана гӀемерисецаха. Гьанчи гъос цоясда аскӀоги вачӀун цӀехана, цинги гъажалда гьадин зарги кӀутӀунха, айюгьа суфий, ле, суфиявила, гъосда гъоб такъия тӀасан, чӀума тӀасан бихьулеб букӀинарищха, чанго къоялъ цеве вугелъул мутагӀалим. Дуца щибил абулеб? Гъос гъосда абулеб буго цинги, жинца йиччазе гьечӀила. Жиндир эменги Ибрагьим авараг гурила, гӀалайгьиссалам, дун ИсмагӀилги гурила. Дицаги рокъов щун вахъинан досул рагӀиги къабул гьабун чӀужуги йиччаларила. Щибилха дуца гьабилеб? Жинца цӀехелила, щиб ккараб, щиб гӀайиб бугеб. Цинги гӀадлу кисизул рахъалда битӀараб батаниги, къабулги гьабилилха. Гьебмаха абуна дос, Къуръаналда жаниб абун гьечӀила нуж гӀадамазухъги гӀенеккун гӀамал гьабиин, фагӀдилу, гӀадлуя гьабиин абун бугила, битӀараб бугила, гьагъадин гьабизе кколила. Гьагъадин гьабизе кколила. Щай? Цо кӀудияв чиясул гӀамалалда нахъ вилълъун дуца гӀамал гьабунани, хадусеб къоялъ ракӀги бухӀун, мун вачӀуна цӀар балагьизе, тӀамураб цӀар балагьизе. Щай? Доб макъамалда гӀамал гьабизе гӀун рукӀунаро ниж. Нилъеца цин цо чӀахӀиял гӀалимзабазул, чӀахӀиял вализабазулги бицун, цо-цо жо гьабула даз гӀадинаб. Хадус къоялъ ракӀ бухӀула доб жо гьабуралда. Щай? Мун макъам букӀинчӀо, дур къуват букӀинчӀо доб гьабизеги, доб гьабуралда вохун вукӀинеги. Гьелъцинги нилъеца гьабизе ккола гӀамал нилъерго ругеб хӀал хал гьабун. БитӀарабги балагьун, илдин балагьизе ккола, гӀадлу гьабизе ккола чияс. ГӀадлу абураб щиб кколеб? Ращалъи. Аллагьас абураб жо, субхӀанагьу ва тагӀала, гьаби. Гьабийин абураб гьабун, тейин абураб тун. Гьеле гьеб буго гьеб гӀадлуйин абулеб жоха, ращалъи. Амма кибхунго хӀалтӀулеб хӀадис гьечӀищха аварагасул, гӀалайгьиссалам, аварагас абунха: «Къулил хӀакъа ва ин кана мурран», дуца битӀараб жо аби, кигӀан кьвагӀаб бугонаниги. БукӀине бегьула мун гӀадамазда вичӀчӀиларо. БукӀине бегьула дуда данде цо къуват хӀалтӀила. Кинниги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам, дуца битӀараб жо бице, кигӀан кьвагӀаб жиб батананиги. Щай, гъолъулъ манфагӀат букӀуна. А битӀараб жо, дир ботӀрода жаниб, пикруялда жаниб бачӀанщин жо гуроха битӀараб букӀунеб. Гьадинаб битӀараб жо тӀехьалъ бицуна. БитӀараб жо гӀелмуялъ бицуна. Гьагъаб жаниб халги гьабе, мекъаб жоялда эб мекъаб буго. Дир эмен ватаниги мекъаб буго, данде кколаро гьеб жо. ГӀалайгьиссалам аварагас битӀараб абейин абулеб буго, мун мекъав вуго. Гьеб жо гьедин абизе бегьуларо. КьвагӀаб буго, рекъарабги гьечӀо, гьечӀониги абулеб буго, щай, мекъаб букӀиналъ. Гьагъадин абейилан бугелъулха. Гьелцинги чанго жо букӀуна дуца, хъизан-лъадул иш нухтӀе бачине ккани, битӀараб бицинчӀого жо тӀубаларо. Цоги гьаб бакӀалда абичӀого гӀолареб жо буго, цо чанги гӀолохъанаб хъизан-лъималда жаниб букӀун гъоб лъугьунеб буго гъодинха, гьал рицунел, цо анекдотал рукӀунарищха, лъади ячун хадуса якьад рихараб, цинги гьабха, гъоб мекъаб жо буго гъобха. ШаргӀалъ лъади ячун хадуса гьадай лъадиялъул эбел якьад каки чури биххуларей гӀадан лъугьуна дуй. Дуца ячарай гӀаданалъул эбел дур якьад хъванани каки чури биххуларей гӀадан лъугьуна дуй, Аллагьасул къадарги лъугӀун мун гъолтӀаса ватӀалъананиги, гьадай гӀаданалда дуца хъван дур каки чури биххуларо. ГьедигӀанго цӀакъ рагъ лъазабизе ккарай гӀадан гуро ия тӀад. Гьединго дур хъизамалъе дур эменги лъугьуна гьевго чи. Щибха гьанчи гьабизе кколеб? Гъов вас гьасе хъизам, цо дагьаб хъизамалде цо дагьаб ракӀ цӀалеб бихьарабго, гьанчи жубалеб буго щай батаниги, эбелалъул цо дагьаб ракӀ унтулеб буго жиндаса цӀикӀкӀун хъизам йокьизе хъинигила гъолъи. Гьаб бакӀалда лъачӀого гӀолареб жо буго, хъизам йокьулеб рахъ дур васасул рекӀел вообще батӀияб рахъ буго, гьеб дур рахъ гуро. КигӀан цӀакъ гъов дур васасе хъизан йокьананиги, мун гьаюгьанхъдуге, гъоб буго гъолъул рахъ, дур эбелалъул рахъалдалъун васасе хъизам йокьуларо. КигӀан цӀакъ цӀикӀкӀун йокьаниги, йокьун дурго хъизамги данде рачун вукӀа, дир васин, малъизе ккола якьадалъ, васасул эбелалъ. Щай, дур рахъалъ йокьуларо эбелалъул, эбел йокьулеб рахъалъ гуро хъизан йокьулеб. Гьединго дой хъизамалъул, чӀужугӀадамалъул эбелалъги малъизе ккола ясалда: «Ю, дир яс, дица гӀезаюна, дица хьихьана. Дуе дав росасул вацалги, эменги, дой эбелги рокьизе ккола, дозул гӀамалги релълъен гьабизе ккола, хӀалги рекъезабизе ккола. Дуца долда додин малъани, а ясалъул гӀурму нухтӀи ккеялъе сабаблъун хӀалтӀула дов. МалъичӀунани, холаха гӀурму хола кӀиязулго. ГӀурму хола кӀиязулго». Гьанже цо кӀиго-лъабго лъагӀалил тӀасан цоцазда ричӀчӀарабго, гьанчи бихьула дозда: «Вахь, данде бачине бегьулареб бакӀ букӀун гьечӀогурищ гьаб?» Киназулго гъодин ун гӀурму. Элцинги гьал улбузул букӀине бегьуларо лъималазда гьоркьоб. Гъол цоцай хиралъиялдалъун нилъее камулеб жо букӀунаро. КигӀан цӀакъ рокьаниги рокьун тезе ккола цоцае, гъоб нилъ рокьулеб рахъ букӀунаро рекӀее. Гьединго ГӀумар ибн АхӀвасица бицунеб буго, разияллагьу гӀангьу, дида рагӀанила цо нухалъ аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «АлхӀамдулиллагьги абунила, Аллагьги веццун, вагӀзаги гьабун аварагас абулеб буго: «Ала ваставсу биннисаи хайран». Гьедин гурищ дила дица нужеда васият гьабулеб бугила, нужеца руччабадехун лъикӀлъи гьабе. ХӀакълъунго руччаби нужер рокъор жанил, нужер цо асирлъуда ругел гӀадин рукӀунила гьел. Нужер лъималги хьихьун, нужер парталги чурун, квенги гьабун, рукъалъул ишги тӀубан, цо асирлъуда ругел гӀадин рукӀунила гьал руччаби рокъор, нужеца гьездехун лъикӀаб гьоркьоблъи гьабе. «Лайса тамликуна мингьунна шайъан гъайра залика илла ан яътина бифахӀишатин мубайяна». Нужедайилаха якъинго цо мунагьал, къабихӀаб, чорокаб иш гьабулел ратичӀунани, нужеца гьел руччабазулгин гьоркьоблъи хвезабуге, гьел лъикӀ тейила. Ай, шукруги гьабун рукӀине рекъараб бугил гьеб бакӀалдаха нилъ. Амма нужецайилаха, гьанже чанго ккола гьадинаб жоха, доб шаргӀалда жаниб бугеб, цо гьоркьоб жо гӀунгутӀи ккарабго, цо цоцазда ричӀчӀунгутӀи ккараб махалъ, чанги гӀолохъанчи ватула, доб шаргӀалъ абуничӀищ дилаха, цо кӀиго-лъабго къоялъ рехун тейин хъизан, мугъги кьун, нахъив айин гъода аскӀосаха, цинги гъой гъода бичӀчӀизе букӀине. Гьанчи вукӀун ав кафеялда, гьанив дова къватӀив гӀодов вукӀун гьудул гьалмагъзабиги цадахъ, жинца дила цо гьедин бичӀчӀизегӀан тунигила дой. Гъодин тейин абураб жо гуро доб. ХъизамалтӀаса мугъ рехин абураб жолъул магӀна буго, дир диналъул вац, дова рокъов жанив долда аскӀовги вукӀун. ГӀадамазда барщун вугелъиги лъачӀого мугъ гъотӀиги сверун вукӀайила мун. ГӀадамазда лъазе биччагейила, мунгин, хъизангин гьоркьоб гьугьин букӀи лъазе тугейила. Бихьулищ шаргӀалъул берцинлъи? Щай? Дой хъизамалъул гьагъадигӀанасебгин дутӀехун бугеб гӀунгутӀи дуца къватӀиб лъазе тугейила. Амма дуца дур чӀужуялъул, дур лъадиялъул, яги дуца дур росасул гӀунгутӀи къватӀиб гьурщулеб батанани, гьеб жо дур жагъаллъи буго. ЗагӀиплъи буго гьеб жо, бегьуларо. Гьанчи гьанив абулелъул хъвалай аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цо гьоркьоб гьугьин кканани, нужеца гьел бусада рехун те абураб жоялъул магӀна бугила, гьеб дуца гьев бусадагогицин гъода аскӀовги вукӀун мугъ гъотӀи кье бугила гьеб магӀна. КъватӀивги ун, кафеялдаги гӀодов вукӀун, гъой чӀужу какин абулеб жо гурила гъоб. Гьоболлъухъ цоязул довеги ун, гьекъолаго, кваналаго дова гӀодов вукӀун, дур хъизан какин абулеб жо гурила гъоб. Бицине бегьуларо. Охо, цо холев вукӀине ккола, гӀадамазда хӀал лъазеги биччазе бегьуларо я дуца, я гъолъ. Гьанчи гъолъул хӀалги баччун, гьедин баччизе кколила гъобин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда. Гьанже балай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, релълъенаричӀищха, нужеда аскӀор нужер руччаби руго, цо асирлъуда ругел чагӀи гӀадин, нужеца гьездехун лъикӀлъи гьабун рукӀа абураб, абичӀищха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб лъикӀ гъол руччаби нилъедехун рукӀине кканани, гьанже гъол руччабаздехун адаб гьабизе кканани, адабалъулги бугелъулха тартиб. ТӀоцебе абулеб буго, дуца гъолдехун малъа-хъвай гьабе. Малъа-хъвай гьабичӀунани, мугъ сверун дуехун вусса. Гьебмехалъ дуца хъат кьабизехъинаб гьелда батанани, гьебмехалъги гьурмада кьабуге. Гьули? Гьурмада кьабуге. Гьебмехалъги цойги бакӀалда кьабулеб батаниги, асар лъалеб хӀалалъ, гьебмехалъги кьабугейила. Асар лъалеб хӀалалъ. ХъвахӀилаван берги йикӀин кколар бегьуларила дой, гьурмада кьабизе бегьизего бегьулареб. Черхалда гӀуж лъолеб хӀалалъ бегьулареб. Бихьулеб мун, гьанчи кутак гурелъулха гьеб. Дуца гъолда кьабиги, гъой хӀинкъизайиги, цинги цойги чи гьоркьор лъугьараб мехалъ хъахӀилавун берги ятулев дур хъизан. Ялъуни би баккун, кӀалтӀаса мегӀуса биги баккун, дур мадугьаласда дур чӀужу йихьи, гьеб жо дуе къабихӀаб жо гьечӀищ, вац? ГьечӀищ хали гьеб жо гьедин? Гьунар гурелъулха. Гьеб буго бицун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго нилъеда бицунеб аварагас абунилаха, «Къулту, я Расулаллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», МугӀавият ибн ХӀайдатица бицунеб буго, жинца аварагасда абунила, «Ма хӀакъу завжати ахӀадина гӀалайгьи, я МухӀаммадил, гӀалайгьиссалату вассалам, росасда чӀужуялъул бугеб хӀакъ щиб кколеб? Росасда бугеб гьир щибила чӀужуялъул?» Аварагас абулеб буго: «Ан тутӀгӀимагьа иза тӀагӀимта». Мунго кваналаго, дудаго мунго кваналеб хӀалалъ кваназае. «Ва таксувагьа иза иктасайта». Дуцаго ретӀел ретӀунаго, дуего босулеб хӀалалъ ретӀел илъиги босе. «Ва ла тазрибил важгьа», вери гьурмада кьабуге. «Ва ла тукъаббихӀ», къабихӀги гьаюге, гӀодойгӀан гьаюгейила. ТӀокӀцӀар абун, къабихӀаб, гъода квеш букӀунеб жал абун, гъолъул тухумалтӀи рагӀи рехун, эбелалтӀи гъолъул квешал жал абун гьабугейила. «Ва ла тагьжур илла фил байти», дуца чӀужуги рехун тоге, мунго рокъов жанивги вугеб хӀалалъ гуронани. КъватӀив сверсидили вукӀунгейила, рокъовги вукӀун бугила гъоб гьижра, ай чӀужу рехун те букӀине кколеб, ай къватӀивги ун сверсидин абулеб жо гурила гъаб. Гьединго Абу Гьурайратица бицунеб буго, жинда Аллагь разилъаяс. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Акмалул муъминина иманан», иманалъул рахъалъ вищун камилал муъминзаби ккола, «ахӀсанугьум хулукъан», жодор хасият берцинал. «Ва хиярукум», нужер лъикӀал абунани, «хиярукум линнисаихим», жодорго рокъоб бугел руччабазе изи лъикӀал ккола. Гьагъалъул магӀна буго, гъо мун рокъов гӀемерисеб мехалъ вукӀунелъул, хӀакъикъияб гӀамал дуба загьирлъулила. Гьагъа мехалъги лъикӀав ватани, мун лъикӀав вугила, Аллагьасда цевегиха. Гьедин гьанчи гъоб хасият берцинлъи букӀун хӀакъикъаталдагиха Аллагьгун цадахъ. ТӀоцеве. Аллагьгун цадахъ. Ва гьединго букӀуна гӀадамалгун цадахъ. ТӀоцеве абунани, Аллагьгун цадахъ хасият берцинаб букӀиналъул магӀна щиб кколеб? Мун разилъи вуго Аллагьас дуй кьуралда. Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб мун, Аллагьасда разилъи. Дур Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб, субхӀанагьу ва тагӀала, хасият берцинлъи абураб жо ккола, мун Аллагьас кьуралда рази вукӀи, Аллагьасе мукӀурав вукӀи. Аллагьасул шаргӀалда нахъвилълъин. Исул Аллагьасул къадаралдаги рази вукӀи. Гьагъабиле дур Аллагьасда гьоркьоб хасият берцинлъи. Амма гӀадамазда гьоркьоб дур хасият берцинлъи ккола, гӀадамазе дуца зарал гьабунгутӀи, гӀадамаздасан дуе кколеб заралалда сабур гьаби. Гьагъабиле гӀадамазда гьоркьоб хасият берцинлъи. Эб хӀуснул хулукъ, хасият берцинлъи, хасият берцинлъи, эб щиб жо абунел, эб кӀиеде бикьана. Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб хасият берцинлъи ккола, Аллагьас гьабийин абураб гьабун, тейин абураб тун чӀей, Аллагьасул къадар лъугьа-бахъиналдаги разилъизе кӀвей. ГӀадамазда гьоркьоб хасият берцинлъи лъикӀав вукӀи ккола, дуца гӀадамазе зарал гьабунгутӀи, гӀадаматӀасан дуе ккараб зарал баччун вукӀи. Цо Къуръаналда жан гьадинаб аят буго. Доб Закария гӀалайгьиссаламасдаха, Закария аварагасда Аллагьас абулеб буго, Жинца гъуси кьурал нигӀматазда гъорлъа цо нигӀмат Къуръаналда жан рехсон Аллагьас. Жинца Закария аварагасе, гӀалайгьиссалам, кьураб нигӀматазул цо кӀудияб нигӀматазул цоябха. Щиб гъоб? Аллагьас абулеб гьадин: بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلحنا له زوجه, дица гъосие лъикӀай чӀужу кьунила. Бихьулеб мун, ТӀадегӀанав Аллагьас авараглъи кьунайинцин абичӀо гъосда жегиги. Дица эв авараглъун гьавичӀищ, гӀалайгьиссалам? Дица эсие пуланаб жо гьабичӀищ? АбичӀо. Аварагасда, Закарияда Аллагьас абулеб буго: وأصلحنا له, дица лъикӀай гьаюна досе, زوجه, досул хъизан. Гьагъаб жо нигӀмат бугила, абулеб Аллагьас. Гьа. Гьанчи гьадай хъизан нилъее лъикӀайги лъугьине, гьадаб нигӀматги нилъее щвезе кканани, тӀоцебе нилъ кинал рукӀине кколел? ТӀоцебе нилъго рукӀине ккола Аллагьасе мутӀигӀал. Мун Аллагьасе мутӀигӀав гьечӀонани, Аллагьас дуе дур лъадиги мутӀигӀ гьаюларо. Хадув васги мутӀигӀ гьавуларо. Хадуй дурго лъимер-наслуги мутӀигӀ гьабуларо. Гьанчи вукӀунуха биххун хъизамги. Амма мун Аллагьасе мутӀигӀлъанани, Аллагьас дуе дуй лъади мутӀигӀ гьаюла. Дие бокьанщин жо гьабулев дунги вукӀун, дие лъади Аллагьас мукӀур гьаюларо, букӀунаро. Гьанчи гӀайиб, дой лъадуда гьабун данде кколаро, ярхӀамукаллагь. Дой лъадиялда гуро гьанчи гӀайиб бугеб. Дун мекъи-мекъиги хьвадун, дие мутӀигӀлъичӀеб мехалъ лъади, гӀайиб дитӀа буго. Щай? Аллагьас дой дие мутӀигӀ гьайичӀо, дирго хьвада-чӀвади сабаблъун. ГӀилла нилъитӀа букӀуна. Гъо СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, гӀемер абулаан. Жинца дила гӀемераб хал гьабулила, свер мугищинаб жоялъул гӀайиб рехизе батуларила живго гуронани. Щай, нилъетӀасан байбихьула нилъер гӀунгутӀаби. КӀиабилеб щиб? Дуе лъади рукӀине къваригӀанани йитӀарай, дуца дурда тарбия кьезе ккола, малъизе ккола дурда. Берцинаб малъизе кколаха. Гьанчи балай, малъиялъул, малъулеб куц Къуръаналда жаниб малъулеб гьадин, Суратун НахӀлалъул 48-абил аят. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا. Балай, мун вуго хъизамалъе тарбия кьолев, кин кьелев? من عمل صالحا, жинцагоги лъикӀаб гӀамал гьабунани. Бихьулезан, من ذكر أو أنثى, руччаби рукӀа гьел, бихьинал рукӀа гьел, цойги чисто цо жо малъулев чи вугони, жинцагоги лъикӀаб гьабураб, وهو مؤمن, иманги лъун, ай камилаб иманги бугонани, فلنحيينه حياة طيبة, гьагъаб кӀиябго жо данде гьабунани гъос, дица досе тӀайибаб, лъикӀаб гӀумру кьелила, абулев Аллагьас. فلنحيينه, дица гъосе кьезего кьелила рахӀатаб лъикӀаб гӀумру. حياة طيبة. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго гьадин. Амма иманалъулъги жагъаллъи бугонани, иман буго гьадинаб жо, диналъул вацал, яцал. Нилъеца мунагь гьабунани загӀиплъулеб, гӀибадат гьабунани къуватлъулеб жо иман. ЦӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀун гьеб, дагьлъизеги дагьлъула гьеб. Гьагъаб дуца цӀалеб сигарет рикӀкӀун, дагьадаб ккун, иман букӀуна гӀодоб инеб. Дица гьабулеб гъибат хал гьабун, иман букӀуна загӀиплъулеб. Дица гӀадамасе гьабулеб хӀарамабщинаб жо рикӀкӀун, иман букӀуна загӀиплъулеб. Гьанчи дур иманги загӀиплъанани, гӀамалги хванани, ячӀуна халлади имамасухъе гӀузру босун, дун гьавсти шавчӀесасе ятӀа гьайийила. Гьадинабги, гьадинабги хасиятал чи вугилав. Бакьангула сацахъ гӀумру гьабизе, щай? Аллагьас гъолда жаниса мутӀигӀлъиялъулаб къуват нахъе босун букӀуна. Дур хьвада-чӀвади сабаблъун бугеб жо буго гьаб. Дица минаялда тӀаса тӀохги биххун, гьанчи цӀад бараб махалъ къай биччанани, гӀайиб лъида ккараб? ТӀох биххараб дида гурищ? Гьа, гъоб дир хьвада-чӀвадиялъ хъизан-лъималатӀа асар загьирлъараб махалъ гӀайиб дитӀа букӀуна. Дозул гӀайиб гур доб, хӀакъикъаталда хал гьабунани. Дов СагӀид Афандияс абураб рагӀи, къуддиса сирругьу, доб кутакалда гъваридаб магӀна буго долъул. Щай, хъизан-лъималатӀа загьирлъулел гӀунгутӀаби, ругӀунатал, дол ругила нижер хьвада-чӀвадиялъул асар. Хуриб рак бай цӀакъаб жо буго, гьечӀи? Буго. Амма хуриб ракги бан, хьон хьвачӀого танани, цӀоросолъ хьвачӀого танани, ракуца гӀаксалда чӀар гурищ баккизабулеб? Зарал ккана гури гьанчи. Гьелцинги гьаб Кодоб бугебщинаб жо цӀакъаб жоян ккезе бугьараб жо. Нижеца гъоб хӀалтӀизабизе ккола жиб жиндие кьураб жоялъе. Хуриб рак барабго бекьизеги ккола доб. ЧӀарги бахъизе ккола, долъие хъулухъ гьабизе кколелъулха. Гьединго дуца хъизан ячана, магӀишат гьабуна, гьанже дуца гъоб Аллагьасе бокьахъе кваличӀони данде хӀалтӀула. Зарал гьабула. Лъабабилеб щиб гьабилеб? Дуца дугӀа гьабийила, Аллагьасда гьарийила, кин гьеб, балай Къуръаналда жаниб малъулеб буго, Фуркъаналъул 64-абил аят. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Валлазина якъулуна, гьединал гӀадамалила жал абулел, гьарулел ругел, Раббана гьаб лана, я Аллагь, дуца нижее кье, мин азважина ва зурриятина, нижер руччабазулги, нижер зуррияталъулги, къуррата агӀюнин, нижер берал рохизарулел нигӀматал кье, хъизамалдасанги, дир зуррияталдасанги. Аллагьасда гьарийила дурго хъизамалъе дугӀа гьабе. Аллагьасда гьари хъизам лъикӀлъи, лъималазе тавфикъ, лъималазе дугӀа. Аллагьасда гьарийила дуца. Гъол хӀинкъизаризе гъозда вагъил вукӀинчӀого, Аллагьасда гьари. Гъой хӀинкъизарулев вукӀиналдаса дуй Аллагьасда гьари лъикӀичӀищ? Гъоб цо мисал буго, СагӀид Афандияс бачараб кутакаб къуватаб мисал, кӀочозе кӀоларо бокьаниги, къуддиса сирругьу. Мун дила доб цо ХӀарисул МухӀасибиясда гьикъараб жо бугин ккола, къисаги бицунха, гъос абулеб буго, дос бачунеб мисал, доб тӀехьалда бачунеб мисал буго, кӀудияс бачунебха, цо чи вачӀине вугила вехьасда аскӀовха, гӀиги хьихьарав вехь, гъосул вукӀунарищ гъол къавул гьазби, чӀахӀиял жал рукӀун гъол, цо дагьал гӀанталги рукӀун гъол кӀудиял гьазби. Гьанчи дила гъол чӀахӀиял гьазби руго, дов вехьасда аскӀов вачӀунеб мехалъ, гьанчи гьас тӀаде рортун вачӀине дол гьазби рихьарабго, гьаби рихьараб мехалъ, гьас дила гамачӀ босун, тӀил босун, гъол гьабада данде рагъ балеб бугила гьас. Гьагъадинищила лъикӀ? Ялъунани, лейин дов вехьасул цӀарги ахӀун, гьал гьаби нахъе рачин абуни, цо цӀул гьищтӀараб дас нахъе рачун унарищ гьал гьазби? Унагури, досул цо гьищтӀи гӀоло азул. Амма дуца вехьасде ахӀи бачӀого, гамачӀ тӀилги босун, мун гьазбигин вагъизе жуанани, ункъоги щугого гьой дуца кин къвинабулеб? Цоялъниги хӀанчӀичӀого хутӀулароха. Гьелцинги гъоб иблисалдаги, нафсалдаги дандеги, хъизан-лъимал лъикӀаризеги мунго вукӀинчӀого дила, дудаго мугъги чӀван хӀалтӀулев, Аллагьасда гьарийила. Гьелъ абулеб буго цинги гьаниб жаниб, дол гӀадамалда къимат кьолеб дол додинал гӀадамалила, жодоца гьарулеб Аллагьасда, БетӀергьан Аллагь, дуца нижее кье, нижер берал рохулел нигӀматал, хъизан-лъималадасанги, наслабадасанги абунха. Ункъабилеб, дуца гьабизе кколеб жо, мун чӀужуялъе лъималазе тарбия кьолев вугонани, ялъунани гӀаксалда, ан ясбира гӀала суи хулукъин гӀаризин мин завжатин, дуца сабур гьабийила цо-цо мун рази гьечӀеб жо хъизамалъухъа лъугьарабго. Кин? Суратун Нисаалъул 19-абилеб аяталда абулеб бугила гьелъул хӀакъалъулъ балай, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, фагӀаса ан такрагьу шайъан, букӀине бегьулила дуда цо-цо жо рихине рес бугила. ФагӀаса ан такрагьу шайъан, цо-цо жо букӀунила дуда жиб рихараб жо. Ва яжгӀал Аллагьу фигьи хайран касира, амма гьелда жаниб кутакаб лъикӀлъи букӀунила. Вагь, гьанчи цӀехезе бегьула дуца. Я вац, вачӀунила жо рокъов, хӀалтӀизеги хӀалтӀун, сваказеги свакан. Рокъов вачӀарабго дила цо къоялъ хъизамалъги ццин бахъинабунила. Гьениб жаниб лъикӀлъи кинабила букӀунеб, бицинищ? Гъой, хъизамалъги ракӀ гъезабун, лъималазги ракӀ гъезабун, щвараб гӀарцудеги ракӀги гъун, алжанлъун дуниялги ккун, ахиратги кӀочон тун вукӀиналдаса, цо-цо хъизамалъ ракӀ хвезабураб махалъ. Я БетӀергьан Аллагь, цо дутӀи ракӀ гъолелъун гьави дун, хабалъги дун, дунго лъидал вукӀунев? Хвараб махалъ ратӀалъулел жалазде ракӀги гъун вукӀи лъикӀ гьечӀо. Хвараб махалъги батӀалъулареб жоялда ракӀги гъун вукӀин ругьунлъула гъо махалъ. Гьелъ чанги гьаб дуниялалъул рокъоб лъугьа-бахъин гӀадаматӀи ракӀ гъей тӀулелъулха, гьудул тӀула, хъизамалъулгин цо-цо махалъ къец ккола, лъималазулгин бичӀчӀунгутӀи лъугьуна, гъуба жаниб кӀудияб дарс буго дуе, гьагъал чагӀи цо къоялъ дудаса ратӀалъулел чагӀи руго. ГӀурму иннигӀан цадахъ ругонаниги, ГӀизраил малаикасниги ратӀа гьарула. Дуе гьалмагъ къваригӀун ватанани, ватӀалъуларев кквей гьалмагъ, эв щив кколев? Аллагь лъай, Аллагь рехсей. Хабалъги дуйго рекӀее гъей букӀуна гьелдалъун. Абула, Аллагьги лъан, Аллагь рехсолеб ракӀгин чи вугунани, эс идин дуниялги танани, хабалъги эв иси рес щолила, Аллагь рехсолеб букӀунила эсул рухӀ. Гьедин букӀунила гъоб. Щуабилеб дуца щиб гьабилеб? أن يطيب كسبهم، مكسبه. Дуца лъималазе хӀалалаб магӀишат гьабе. ХӀарамаб жоги квинабун, дуе мутӀигӀай хъизан-лъимал рукӀунарин абулеб гъас. Дуца хӀалалаб жо кутакалда хал гьабе, идин гьабейила гьеб. ТӀадегӀанав Аллагьас Муъминун абураб сураталъул 51-абил аяталда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات. Ле, гьал аварагзаби! Бихьули, аварагзабаздацин, гӀалайгьимуссалату вассалам, абулеб жо лъукъалай: يا أيها الرسل, ле, гьал аварагзаби, كلوا من الطيبات, нужеца бацӀцӀадаб хӀалалаб тӀагӀам кванай, واعملوا صالحا, лъикӀаб гӀамалги гьабе. Бихьули, хӀалалаб тӀагӀам кванай цебе ккезабичӀи лъикӀаб гӀамал гьабилалдаса. Щай? ХӀарамаб кванани, гӀамал хӀалалаб гьабуларила. Бихьулев бугеб жо. Бикъун цо жоги, гӀадамазе биччан бачӀараб гӀарацги бикъун, дица хъизан-лъимал кутакалда хьихьанани, гьагъа васасул наркоман вахъуна. Щай, дица гӀадамазе бачӀараб бюджет квинабулеб буго лъималада. ХӀарамаб жо чӀищхъали? Гьа, гьанчи гъусул вахъунаха хӀарамаб жо абулев чи. Аварагзабазда, гӀалайгьимуссалату вассаламцин, амру гьабулеб буго идин, аварагзабазе бачӀараб амру нилъеги ккола доб. Гьелцинги абулеб буго, нужеца كلوا من الطيبات, нужеца бацӀцӀадаб кванай, хъизан-лъималаздаги бацӀцӀадаб кваназабе. واعملوا صالحا, гьеб мехалъ лъикӀаб гӀамалги гьабе. Гъолъул магӀна ккола, лъикӀаб гӀамал гьабизе кканани, тӀагӀам лъикӀаб букӀине ккола. Мисалалъе, дур машина буго бензиналда хӀалтӀулеб машина. Учуз щолеб бугинги абун тӀуна дуца гъолда солярка. Билълъуни? Билълъунаро хали. Гьалда тӀезе ккола лъикӀаб бензин. Гьединго бигьаго щолеб бугинги абун хӀарамабщинаб жоги кванан, гӀибадатги, Аллагь разияб куцги лъугьунаро. ЛъикӀав васги лъугьунаро хӀарамаб жоги кваназабун. ЛъикӀав вас лъугьин кканани, гьадасда квенабизе ккола хӀалалаб магӀишат, гьавизе ккола хӀалтӀизе ругьун, гьавизе ккола квераца магӀишат гьабизе, яги жиндирго гӀакълу магӀишат жинцаго гьабизе ругьун гьавизе ккола дов. Гьале гьанчи лъугьун досул лъикӀав чи. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дир гьеди хун буго, бокьилаан кафарат гьавиялъул куц баян гьабунани. Баркала. ТӀоцебе абунаниха, гьидаризе лъикӀаб гьечӀо. Имаму ШафигӀияс абулеб буго, жо я битӀараб бицун, я мекъаб бицун жегиги гьедичӀила. Мун битӀараб жо бицунев чи ватанани, мунго дутӀагоги божулев ватанани, гьедуге. Гьедун гурони дов чи дутӀа божулев ватичӀунани, божичӀого вукӀаби. БожичӀого вукӀаби. ГьедигӀанго дитӀа божуларев чи гьеданиги божизе гьечӀелъул дов. Амма хӀукму къотӀулеб бакӀалде кканани, къазияс хӀукмуги гьабунани, гьедизе ккола гьанчи мун абуни, шаргӀияб гьеди кьелаха. Амма гьедарилаго харбалица лъикӀ гьечӀо. Гьеб цо. Амма гьедун вахъун ккана, гьедиги хвана. Щиб гьабилеб гьанчи? ТӀоцебе абула, дуца дила 10 бусурманчи кваназавилила. 10 бусурманчи кваназавила, гӀадатаб куцалъ кваналеб хӀалалъха, жакъа къоялъ, мисалалъе, 10 чи кваназавила гӀорцӀизегӀан. Гьеб кколаха 600 грамм ролъул бачӀунеб къадаралъ дагӀанс жо квинабилила издаха. Яги 10 чиясе цо ретӀел кьелила. Мисалалъе, 10 такъия босун бикьана. 10 наскаби рикьана. 10 майка бикьана, бегьана. Ялъунани жакъа къоялъ эл гьечӀоха, ялъунани лагъ тархъила. Гьагъаб лъабалдаго гьоркьоб дуе бищизе изну буго. Гьанчи гьаб лъабабго кӀвечӀо, лагъ тархъизеги кӀоларо. 10 наскаби, 10 такъия, 10 майка бикьизеги хӀал гӀоларо. 10 чи кваназавизеги хӀал гьечӀо, мискинав чи вуго. Гьанчи щиб гьабилеб, лъабго къоялъ кӀал кквела. Амма цо дагьал къарунлъизеги къаринлъун, векерун вачӀун лъабабго кӀал кквеларо тӀоцебе. Гьаб лъабазулго цояб гьабизе кӀолеб батичӀони гурони, кӀал ккун тӀаса доб гьедиялъул кафарат кколаро ва чӀинахъего кӀалал ккун тӀубаларо. 10 такъия бикьизе захӀматаб жо гьечӀелъулха, 10 наскаби, 10 майка гьаб жозе. Фирменный, багьаял гвердал гурелъулха рикьизе кколеб гьевги. КӀиабилеб. Дир ячарай хъизаналъул руго кӀиго яс. ТӀоцебесеб ригьнадасан, эл дие махӀрамиял кколищ? Ва дир гӀурав 20 сон барав васги вуго, изие махӀрамивлъун кколищ? Квер хъванани какие чури изул биххулищ? Гьанчи гьас ячана цо гӀадан. Лъуна магьари, ячана гьадай гӀадан. Гьадай гӀадан ячарабго, хъизан гӀуцӀарабго, гьазул унго-унго хъизан лъугьарабго, гьасие дой кӀиябго яс махӀрамиялъун лъугьуна. Гьазе махӀрамлъи лъун, Рабибат абула долда. Хъван какие чуриги биххуларо. Цинги гьазе унго-унго жиндир яс гьазул гӀадаб хӀукму гьечӀола дузе. Дой гӀадамалъе, дой ячарай гӀадамалъе асул васги гьединго чӀола. Асул васги гьедин чӀола. Амма дав дур васги, дол ясалги цоцазда жура-гъуран рукӀине бегьиларо. Дур вас гьечӀищ, дов дур васасе долъул яс ячине бегьулелъулха. Цинги дол рачине бегьулел чагӀи халаваталда жалго чӀезе бегьуларо, гъол махӀрамиял цоцазе лъугьунаро. Дуе долъул ясалги, дой дуца ячарай гӀадамалъе дур васги махӀрамиялги лъугьуна, сафаралъги ина, цинги гьедин бегьула. ТӀубан бичӀчӀичӀеб жо батанани, жигиги камералда цебе абизе, рекъечӀеб абизе бокьараб жо батани, цӀехезе бокьани, эб цӀехезе бегьула. Цойги суал. Хварав чи хварабго бакӀалда вукъизейищ вукъилев, ялъунани цойги росулъейищ вачинев? Вачун гурун живго довги вачӀинищха, цойги росулъе вачине ккеларищха дов? Жибго гьадин жо буго. Аварагзаби, гӀалайгьимуссалату вассалам, хвараб бакӀалда рукъула. Аварагзаби хвараб бакӀалда рукъула. Бусурманчиясеги хвараб бакӀалда вукъи бихьизабула. Амма жакъа нилъер гӀадат билълъун бугони, цо гӀузру бугонани, бусурзаби ругеб бакӀалда, бусурзаби цӀикӀкӀараб бакӀалда, бусурзабазул хабал гьечӀолъиялъ, цинги бусурзабазул хабал хӀакъираб бакӀалда рукӀиналъ цо гӀузру букӀун, мисалалъе, Москва-Питералда хварав чи нилъеца рокъов вачун. Амма кивниги вачине рес гьечӀо. Бусурманчи хвана, къватӀив вачизе рес гьечӀо. Рагъ ккун буго, цо гӀилла буго. Гьадав чи вукъулев вугонани, кафурзабазул хабалахъ вукъиларо. Рохьов магъилъ вачун дува вукъила, цинги гьадаб цо гӀаламат гьабун дува тела дов къилбаялдеги вуссинавун, гьадав гӀаги вукъила, кафурзабазул хабалахъ вукъиларо. Гьеб цо. Цойгиги вачунев вугони, мисалалъе, Махачкалаялда чи хвана. Нилъее къваригӀун буго ГьоцӀалъе гъов вачине. Бегьилищ? Бегьила. Кин бегьилеб? Абула, хвараб бакӀалдасаги вачунеб бакӀ КагӀбаялдехун гӀагардаб бугони бегьилила вачине. Жани? Гьанже Махачкалаялдасаги жакъа ГьоцӀаб бакӀ чан километралъ батаниги гӀагардаб батиларищха КагӀбаялдехун, къилбаялдехун? Гьагъаб цо метралъниги къилбаялдехун гӀагардаб батани вачин бегьилила. Гьеб рахъалдехун. Гьедин жо буго гьелъиха. Амма дов хварав чияс васият гьабунани, дун пуланаб бакӀалда вукъе, амма досул васият цӀунилаха. Хабалахъ жаниб бихьизабураб букӀине рес бугебищ? Буго. Цо-цо букӀуна, кафурзабазулги, нилъерги, жугьутӀазулги, жубараб кӀиго-лъабго бугеб, гьечӀищха хабал. Буйнакскалда буго гъоб. ГӀурус хабалги, гъоб кьобахун, гъоб вахун буго хабал бикьун буго гъобха. Гьагъаб хабал рикӀкӀуна, бусурзабазул хабал рикӀкӀуна. Бусурзабазе бихьизабураб рахъ бусурзабазул рикӀкӀуна гъоб. Гъура чи вукъизе бегьула. Гьеб цо цогиги ханчи, гьаниб телефонда жаниб бачӀун букӀана добха. Гьаниб росулъе букӀун букӀинчӀо гъоб, къватӀиса букӀана гъобха, гьаниб суал бачӀун гӀемера. Мисалалъеха, цогидаб диналда ругел чагӀазул никахӀ нилъеца никахӀлъун рикӀкӀунищ? Мисалалъе, ана ЗАГСги гьабун, хъизамги гӀуцӀун, цо кӀиго лъимер яги лъимерги гьабичӀого, хъизамги гӀуцӀун вуго цо кӀиго ял. ГӀурусал, мисалалъе. Гьагъал чагӀазул хъизам хъизамлъун исламалъ рикӀкӀунищ? РикӀкӀуна. Гьанчи рачӀинел руго гъол ГьоцӀалъе цоясухъе. Дур буго кьолеб рукъ арендаялъе. Гьадал чагӀи дуца рокъор жан риччазе бегьилищ, бегьиларищ? Бегьила. Бегьила. Дир пикруялда рекъон гуроха шаргӀ хӀалтӀулеб. ШаргӀалъ гьагъал чагӀазул, гъозул диналда рекъон, гъозул билълъараб куцалъ гьагъал данделъи ригьинлъун рикӀкӀунеб батанани, гьагъал чагӀи гьанирги рачӀун дур рокъор жанги лъугьун гьагъаз гьабураб гьоркьоблъи зина рикӀкӀунаро нижеца. Гьагъаб гъозул диналда рекъон гъол данделъун вуго лъугӀана. Хъирщадизе ниж гъура кколаро. Гьанже цинги цо гьадинаб жо букӀуна, магӀишат дуниялалъулха, дида гьабизе кӀвечӀеб жо дуца гьабун бихьарабго, дица щиб хъирщунги дуда гӀайиб чӀвазехъине буго. Рес щванани дица вуго гьабизе хъине бугеб жо букӀуна. Вахь, ле, довасе гьабулеб бу, магӀишат гьабулеб гьес гьитӀалъунха. Аллагьас баракат лъеги. Дур инеб жаниб хӀарамаб жо ккугеги. ЛъугӀана, гьекъолеб жо гьечӀо, музыкаби гӀуцӀулеб гьебдаб гьечӀо, рачӀаразда берцинаб динияб сурат бихьизабулеб буго. Цо, кӀиго, лъабго чияс лъагӀалда жаниб ислам босанани, гьеб дагьаб жойищ бугеб? Дозда рекъон лъугьунге хале. Гьадаздаги берцин бихьулел хӀалалъги малъа хъвай мубахӀ, гьал чагӀазул гӀурмуялъул магӀна бихьулищ, берцинлъи бихьулищ, гьагъадил дарсдазе щолеб хӀалалъ букӀа хале. Доб Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб букӀун буго жиндиего цадахъ ругел асхӀабзабаздаха: «Я милхӀал арз, ле, ракьалъул цӀамин», абулеб букӀун буго. Щай гъоб? Гъоб цӀамила нилъеца холеб гьанатӀи гурищ балеб? Бусурзаби рукӀине ккола цӀам гӀадин, сунцаго хвезаруларел. Гьанив вачӀарав 10 туристас хвезаризе хӀадурлъун чӀунищ ниж ругел? Щай мун хӀинкъулев гьедагӀан? Гьеб жо дур жагъаллъи кколарищ? ГӀел гьанчи туристаги рачӀунила, гьаниб чороклъиги цӀикӀкӀунила. Я вац, диналъул вац, иманги бугев, исламги бугев мун, кив ккананиги дуца дур дин цӀунизе дуда ракӀалде батанани, туснахъалде кканиги, гӀурусалъе кканиги, гьанив вачӀунев 10 туристас къосинаризе хӀадурлъун чӀунищ ниж ругел? Аб щай нилъеца дал гӀаксалда нижетӀего сверизаруларел, нижго дузда щай релълъенхъин ругел ниж? Гьеб жо нилъер жагъаллъи кколарищ? Ва жагъаллъун рукӀине бегьилароха. Динги цӀализе ккела, лъазабизеги ккела, дозгицин нижер дин босулеб хӀалалъ рукӀинги ккела. А гьанчи ккечӀищха дол нилъ дагӀват гьабулел чагӀи кканагури, общий нилъер халкъго, гьединлъи ккечӀищ нилъер? О, кинабго жо гьукъун лъугьунареб жо, гьукъун тӀубалареб жо нилъеца бачине ккола бегьухъе нухтӀи. БитӀарабу, лъиего бокьула гама бацӀцӀадаб лъелъан бачине. Амма бацӀцӀадаб лъин гьечӀо гама жанисан бачине. Чурулъан бачунги бачин ккун бугелъул хали гама цебе. ГьечӀищха? Ав гамайищ биххилел? Чурулъийищ кӀанцӀилел? ГьечӀогури. Мун гамитӀав вуго. Мун дурго исламалда жанив вуго, вацӀцӀад чӀун вуго, амма цо-цо дур гама чурулъи кколеб буха. Идинги лъикӀичӀищ? Гамаги биххун, гамитӀаса гӀодоги кӀанцӀун. Гьеб жо гьабизегӀан, гӀадлу хвезабизегӀан. АлхӀамдулиллагь, нилъеда батун буго нилъ цӀунулеб дин. Дин цӀунанани, нилъ кигӀан квешаб обществоялда жаниб ккананиги, нилъ диналъ цӀунула. Нилъеца дин цӀунизе ккун буго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.